Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas mob thiab tshua, zoo siab txais tos peb ib tsoom Hmoob txav rov qab los nrog peb Hmoob TV koom tej xov xwm nyob rau hnub no. Hnub no yog hnub tim 2 lub 9 hlis xyoo 2022. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug yuav txais tau txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom niam txiv sawv daws, txuas ntxiv lub sij hawm ntawm no peb Hmoob TV yuav coj peb sawv daws los mus soj qab taug mloog txog tej kev ua tsov ua rog hauv lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias rau tom ntej no thiab. Xov xwm tau hais txog ntawm yawg hlob Putin cov thawj tub rog uas tuaj tswj kob tsov rog uas lawv tuaj ntaus lub teb chaws Ukraine nyob rau zaum no. Yog yuav muab hais los mus ces yawg hlob Putin twb muaj txoj kev hloov pauv cov thawj tub rog yog peb tug. Tus thib peb ntawm no yog yawg hlob Putin tus thawj tub rog uas yawg hlob Putin cia siab tshaj plaws, nws lub npe hu ua Sergei Shoigu, uas yog tus thawj tub rog loj tuav tag nrho cov tub rog nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias. Mas yog ntawm yawg hlob Putin tso txoj hauj lwm no rau nws yog tus tuaj tswj kob tsov rog nyob rau tam sim no. Mas yog li ntawd yawg hlob Putin kuj muaj txoj kev cia siab heev kawg nkaus rau nws, tiam sis raws li kev ua hauj lwm los yog kev sib tawm tsam los ntawm cov tub rog Ukraine thiab cov tub rog Lav Xias nyob rau lub caij lub nyoog uas theem thib peb los yog zaum peb ntawm kob tsov rog zaum no, zoo nkaus li teb chaws Lav Xias yeej ua tsis tau dej num dab tsi nce qeb los yog tuaj mos los yog tuaj txeeb tau teb chaws Ukraine ntau dua li yav tag dhau los. Mas yog li ntawd nyob rau kob tsov rog uas yawg Sergei Shoigu no tuaj mus tswj nyob rau sab hnub tuaj, lawv yeej hais tias lawv yuav txeeb kom tau cheeb tsam chaw Donbas no kom sai li sai tau, tiam sis los txog rau niaj hnub tam sim no yeej tseem txeeb tsis tau ntawm cheeb tsam chaw Donbas ntawm no thiab. Mas yog ntawd teb chaws tam sim no kuj yog muaj kev nyuaj siab kawg nkaus, vim rau qhov tias teb chaws Ukraine no lawv tab tom tig los mus tawm tsam nyob rau sab qab teb nyob rau hauv lub nroog Kherson yam uas hnyav kawg nkaus thiab lawv yuav txeeb kom tau cheeb tsam chaw no rov qab. Mas yog li ntawd txawm hais tias yawg hlob Putin no yuav hloov cov thawj tub rog pes tsawg tus pes tsawg phaum lawm los zoo nkaus li cov hauj lwm thiab txoj kev uas tuaj mus tawm tsam lub teb chaws Ukraine no yeej tseem zoo ib yam li qub thiab xwb. Mas yog li ntawd hais txog rau ntawm txoj kev uas cov thawj tub rog yuav rov qab mus qhia yawg hlob Putin hais tias ua li kob tsov rog no ho nce qeb li cas, yeej tsis muaj ib lo lus nce qeb los mus tham qhia rau yawg hlob Putin li. Tsis tas li ntawd raws li kev tshaj tawm los ntawm yawg Dmitry Konashenkov nyob rau ntawm no yog tus ci ncauj ci lus sab ntawm teb chaws Lav Xias, nws tau los tshaj tawm hais tias tam sim no cov tub rog Lav Xias muaj rab peev xwm tua tau teb chaws Ukraine cov phom HIMARS E142 no yuav luag txog li ib nrab no ces yog muab kwv yees los mus ces teb chaws Lav Xias yeej rhuav tshem tau teb chaws Ukraine cov riam phom HIMARS E142 no txog li 10 rab lawm. Yeej vim yog teb chaws Ukraine ntawm no nyuam qhuav muaj yog 16 rab xwb, uas yog cov HIMARS 142 uas yog teb chaws Amelikas tau xa tuaj pab rau teb chaws Ukraine xwb. Mas yog li ntawd raws li txoj kev tshaj tawm los ntawm yawg Dmitry Konashenkov ntawm no, nws los tshaj tawm tias txoj kev uas lawv tua tau lub teb chaws Ukraine cov riam phom HIMARS E142 no yog lawv siv cov cuab luaj sab ntawm teb chaws Lav Xias uas muaj lub npe hu tias Kiev. Mas yog li ntawd hais txog ntawm teb chaws Lav Xias cov cuab leej Kiev nyob rau ntawm no yog ib lub uas raug nqi yog 6.5 lab nyiaj Amelikas. Mas yog li ntawd nyob rau ib ob lub lim tiam dhau los no teb chaws Lav Xias siv txog li 10 tawm lub cov cuab luaj no tua tuaj mus rau hauv lub teb chaws Ukraine cov riam phom HIMARS M142 uas lawv hais tias lawv rhuav tshem tau txog li ib nrab ntawm cov phom HIMARS M142 sab ntawm teb chaws Ukraine lawm. Mas yog li ntawd hais txog ntawm cov cuab luaj lawv muaj rab peev xwm tua tau ncua kev deb txog li ntawm 1000 mais. Tsis tas li ntawd hais txog ntawm cov cuab luaj ntawm no muaj rab peev xwm yuav muab coj mus teev rau hauv nkoj los tau, ho teev rau cov nkoj qab thuam dej los tau, ho coj los teev rau saum cov tsheb uas thauj cov cuab luaj thiab tua cov cuab luaj no xwb los yeej tau huv tib si. Tiam sis xws li cov thawj tub rog sab teb chaws Ukraine kuj tau tshaj tawm lawm hais tias hais txog rau ntawm nqe lus uas teb chaws Lav Xias lawv los tshaj tawm tias lawv tua tau teb chaws Ukraine cov riam phom HIMARS E142 no txog li ib nrab lawm, qhov ntawd nws tsis muaj tseeb. Niaj hnub nim no teb chaws Ukraine cov phom HIMARS M142 no yeej tseem siv coj los mus tua cov yeej tub rog los cov tub rog sab ntawm teb chaws Lav Xias nyob rau cheeb tsam chaw hauv Kherson thiab los mus rau ntawm Kakhovka los mus rau ntau cheeb tsam chaw nyob rau sab hnub tuaj ntawd yam uas ua ntu zus nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Mas yog li ntawd peb ho mus taug qab saib yog vim li cas teb chaws Lav Xias hais tias teb chaws Lav Xias twb tua tau teb chaws Ukraine cov phom HIMARS E142 no lawm, tiam sis teb chaws Ukraine tias teb chaws Lav Xias tua tsis tau, teb chaws Lav Xias lam dag xwb. Ces peb ho los mus tshawb fawb saib ho yog li cas. Mas yog li ntawd raws li kev tshaj tawm los ntawm sab cov tsoom hwv los yog tub rog Ukraine lawv tau los tshaj tawm hais tias kev uas lub teb chaws Lavxias tau los tshaj tawm tias lawv tua tau teb chaws Ukraine rov riam phom HIMARS M142 no yog yeej muaj tseeb thiab yeej tua tau tiag, tiam sis yog ib cov phom cuav xwb. Xws li cov peb pom nyob rau hauv no yog cov tsheb uas lawv muab tsua zoo nkaus li cov uas tsheb thauj cov phom HIMARS M142 thiab nrog rau cov cuab luaj tej no yog tib cov nyuag yam uas lawv muab tshuab zoo nkaus li lub tsheb uas lawv coj mus teeb rau ces lawv coj mus ua lub tsheb cuav rau xwb ces teb chaws Lavxias muaj muaj siab ces muab drone coj tuaj tso pom ces lawv suav lawv cov cuab luaj uas kim kim ib lub yog 6.5 lab nyiaj Amelikas ntawd tua tuaj mus xwb ces nws lawv xav tias ntshai lawv twb tua tau teb chaws Ukraine cov riam phom, tiam sis qhov tseeb tiag tua tsis laib ib rab hlo li, tua tib cov nyuag phom tsheb cuav thiab tua tib cov nyuag lauv tham cuav sab ntawm teb chaws Ukraine xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, no yog kuj yog ib lub tswv yim zoo kawg nkaus ntawm teb chaws Ukraine uas lawv muab cov tsheb cuav tuaj mus tib teb chaws Lavxias cov cuab luaj kim kim uas ib lub no txog li 6.5 lab nyiaj Amelikas. Mas yog li ntawd qhov uas teb chaws Lavxias no tau tua 10 tawm lub cuab luaj kim kim no lawm ces teb chaws Lavxias no twb poob nyiaj txog li 65 lab nyiaj Amelikas tej no lawm thiab. Ces yog li ntawd teb chaws Ukraine lub tswv yim no kuj yog ib lub tswv yim uas zoo kawg nkaus, zoo li tej Hmoob cov lus hais tias nqa txhuas coj mus pauv nyiaj pauv kub. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no txuas ntxiv lawm tos peb ho los mus mloog txog teb chaws Lavxias cov phom txais nyuj hoom los yog txais rau sab nruab ntug uas muaj lub npe hu tias S-300 uas Lavxias muab teeb rau hauv lub teb chaws Syria. Raws li xov xwm tau muab tshaj tawm hais tias tam sim no kev soj ntsuam los ntawm sab cov tsoom fwv nyob rau teb chaws Israel, lawv kuj los mus tshawb fawb thiab pom tau hais tias cov phom uas S-300 uas teb chaws Lavxias coj tuaj mus teeb nyob rau hauv lub teb chaws Syria los mus tawm tsam thiab tiv thaiv teb chaws Israel ntawd. Tam sim no teb chaws Lavxias tau muab cov phom S-300 nyob rau hauv teb chaws Syria no tshem los mus rau sab ntawm teb chaws Lavxias tag nrho huv tib si lawm. Mas yog li ntawd qhov no thiaj rais los ib qho lus nug tias puas yog teb chaws Lavxias cov riam phom uas txais nruab ntug uas yog cov S-300 no nws tau tag zuj zus lawm es Lavxias lawv tsis muaj lawm lawv thiaj li mus tshem cov phom S-300 ntawm sab teb chaws Syria coj los mus pab tiv thaiv lawv lub teb lub chaw nyob rau lub caij lub nyoog tam sim no. Tsis tas ntawd xwb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, raws li yav tag dhau los yeej tau los tham xov xwm rau peb sawv daws tau paub tau hnov hais txog rau ntawm teb chaws Lavxias cov phom cuab luaj tua ncua kev deb uas tau tua mus rau saum ntuj lawm es cov mos txwv ho rov qab lem los mus tua los yog rov qab los mus raug rau qhov chaw tua rab phom no ntau zaug los yog. Tiam sis peb pom nyob rau ntawm no teb chaws Lavxias rab phom txais sab nruab ntug S-300 nws tau muab tua ya mus lawm, tiam sis lub mos txwv ho cia li ya mus tsis tau, ces lub mos txwv kuj ho rov qab poob kiag los mus raug rau qhov chaw uas tua rab phom S-300 no thiab. Kuj yog muaj kev kub hnyiab thiab puas tsuaj puas ntsoog loj kawg nkaus raws li xov xwm tau hais tawm tuaj. Hais txog rau ntawm cov riam phom sab teb chaws Lavxias no yeej yog muaj teeb meem thiab yog muab xav zoo zoo los mus teb chaws Lavxias cov riam phom cuab luaj tua ncua kev deb no yeej yog hais tias muaj ntau hom kawg nkaus, tiam sis tua mus rau cov yeeb ncuab los cov phom no kuj ho txawj tig rov qab los mus raug rau yus cov chaw tua riam phom no thiab. Kuj tsis paub tias yog vim li cas teb chaws Lavxias no cov riam phom ho muaj kev tshwm sim cov teeb meem zoo li no uas cov mos txwv ya tsis tau ces rov qab poob los raug rau qhov chaw rau riam phom los yog qhov chaw tua phom no kuj ua rau muaj txoj kev puas tsuaj thiab puas ntsoog ntau zaug nyob rau hauv lub teb chaws Russia. Txuas ntxiv ntawm no los tos peb ho sib cog mloog sab ntawm teb chaws Ukraine raws li peb pom nyob rau hauv no yog cov nyooj hoom sab teb chaws Ukraine uas yog cov Mi-29 tab tom sam sim ya tawm hauv qhov chaw uas tsaws nyooj hoom hauv teb chaws Ukraine tuaj mus tua cov chaw yeej tub rog sab teb chaws Russia uas nyob rau lub nroog Kherson thiab nrog rau hauv lub nroog sab ntug dej sab tid uas yog lub nroog Kharkiv. Xws li nyob rau hauv lub nroog Kharkiv no yog ib qhov chaw uas sab teb chaws Russia coj cov tub rog thiab nrog rau cov riam phom coj tuaj mus tso rau hauv ntau yam ntau kawg nkaus. Mas yog ntawd tam sim cov tub rog Ukraine lawv thiaj li sam sim siv cov riam phom HIMARS M142 thiab nrog rau nyooj hoom tuaj mus tua nyob rau hauv ob lub nroog no. Raws li kev soj ntsuam lawv kuj pom tau lawm hais tias teb chaws Ukraine siv cov cuab luaj tua teb chaws Russia cov yeej tub rog nyob rau zaum no, yog teb chaws Ukraine siv cov cuab luaj sab teb chaws Amelikas uas muaj lub npe hu tias MGM-88. Xws li Amelikas cov cuab luaj no yog ib co cuab luaj uas nws tua tau ncaj thiab tsim los mus tua cov lem das nkaus xwb. Mas yog li ntawd zaum no uas teb chaws Ukraine muaj rab peev xwm muab teb chaws Amelikas cov cuab luaj no tuaj mus teeb rau saum teb chaws Ukraine cov MiG-29 no yog ib yam uas ua rau sawv daws ceeb loj kawg nkaus hais tias yog vim li cas thiaj li teeb tau rau saud thiab vim rau qhov tias cov cuab luaj no tsuas yog coj los mus teeb tau rau saum Amelikas cov nyooj hoom F-16 xwb. Rov qab tig los tham txog ntawm yawg Phu X Kej Khu Chaw Dua. Hais txog ntawm txoj kev uas nws tau tuaj mus tswj kob tsov rog nyob rau zaum peb los yog theem peb ntawm teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia sib tawm tsam kuj yog hais tias tsis npaj dab tsi kiag li, txawm tim yuav hloov pes tsawg tus tub rog los txhua yam yeej tseem zoo nkaus li qub thiab yeej tseem tsis muaj rab peev xwm yuav mos tau lub teb chaws Ukraine mus dav npaum li cas. Dhau li ntawd cov tub rog Russia los tseem haj yam tas sim neej coob zuj zus tuaj lawm thiab xwb. Raws li nyob rau nag hmo cov tub rog Russia tau tas sim neej yog 47 phav tus tub rog, tsis tas ntawd xwb los raug mob tshaj li 43 phav tus tub rog lawm thiab. Dhau li ntawd xwb cov tsheb uas luav tham tua rog ntawd tseem muaj kev puas tsuaj tshaj li 2000 tawm lub thiab. Dhau ntawd los hais txog rau ntawm cov tsheb hlau tua rog thiab thauj khoom noj khoom haus ntawd tseem muaj kev puas tsuaj txog li 4000 tawm lub thiab. Dhau li xwb hais txog cov nyooj hoom sib tua nyob rau saum sab nruab ntug tej no tseem muaj kev puas tsuaj txog li 237 lub nyooj hoom thiab. Dhau li ntawd xwb cov phom loj tua ncua kev deb no tseem muaj kev puas tsuaj txog li ntau tshaj li 1000 tawm rab thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, tej xov xwm ces kuv coj peb sawv daws los mus soj qab taug noog xaus li ntawm no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tau qias nej lub sij hawm tseem ceeb kawg nkaus los mus koom mloog nrog rau peb Hmoob TV tej xov xwm thaum pib txog rau thaum xaus. Ua tsaug ntau, peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm.